En primer lugar, antes de los saludos correspondientes y aprovechando esta transmisión vía streaming y agradeciendo también la participación y la presencia y la conexión de personas, de muchas personas que no conocen UMEC y que es muy importante para nosotros conocerlos y que nos conozcan, entonces voy a dedicar unos minutos en mi calidad de presentador el día de hoy y mañana estará nuestro querido Mario Sandoval a cargo del día de mañana. Hoy me tendrán que soportar durante esta jornada. Nosotros, como Unión Mundial de Educadores Católicos, tenemos lo siguiente, especialmente para que ustedes conozcan algunos datos históricos y para que, además de ello, también ustedes puedan hacer posible su pensamiento y su deseo y su intención de integrar y de solicitar integrarse a esta unión desde la asociación UMEC en Chile. UMEC significa Unión Mundial de Educadores Católicos y su sigla es UMEC-WCT. El año de fundación en el mundo es el año 1951, pero su historia parte antes de aquel año. Ayer estuvimos, entre paréntesis, en la tumba y en el santuario del padre Alberto Hurtado, el primer santo chileno. Y mis hermanos de UMEC extranjeros valoraron muchísimo conocer este recinto. Junto con Mario gestionamos estas visitas a los santuarios de Chile. Y particularmente lo digo porque es curioso que el padre Alberto Hurtado falleció el año 1952. Entonces, cuando nacía UMEC en el mundo, también un santo se iba al cielo y tal vez allí hay un aporte para nosotros. La historia dice que en 1908 los presidentes de las asociaciones católicas de profesores de varios países, de Austria, de Holanda, de Suiza y de Alemania, reunidos como nosotros para tratar temas educativos, lanzaron la idea de reunir profesores católicos a nivel internacional. Así, en 1912, se creó la Asociación Mundial de Educadores Católicos, mal leído por mí, Weltverband Katholischer. Esto lo saqué de los registros de nuestra UMEC en Roma, en el Vaticano, y que evidente ustedes también lo podrán seguir estudiando allí. Sus actividades fueron interrumpidas por las dos guerras mundiales. En 1951 se funda en Roma, por iniciativa de dirigentes de las asociaciones nacionales de varios continentes, la Unión Mundial de Profesores Católicos. Así, la Santa Sede, a través del Consejo Pontificio para los Laicos, decretó el reconocimiento de esta UMEC-WCT como Asociación Internacional de Fieles, el 18 de octubre del año 2008. También como una ONG, tiene estatus consultivo en el Consejo de Europa, ECOSOC, en la UNESCO y en la UNICEF. UMEC GUST, ¿así se dice, Mario? GUST, coopera con el Dicasterio para la Cultura y la Educación y otros órganos de la Santa Sede. Por lo tanto, nuestra asociación está ligada directamente al Papa, al Papado y a la Santa Sede en el Vaticano. UMEC está al servicio
de las asociaciones nacionales de profesores católicos que trabajan en las escuelas, en las universidades católicas y en las universidades estatales. Ese es el ámbito entonces de su labor. También coordina actividades de estudio e investigación con el fin de dar testimonio de los valores del Evangelio y de las enseñanzas de la Iglesia en el ámbito de la educación y la escolarización. Fomenta la solidaridad, el diálogo, la cooperación entre distintas realidades e instituciones educativas, respetando la especificidad de cada uno. Acompaña la creación de asociaciones de profesores católicos en el mundo, y tal vez este sea un punto importantísimo, por eso nos atrevemos a decirlo, para la naciente organización Asociación UMEC de Chile. Organiza eventos de formación, difunde iniciativas y experiencia en el campo de la formación religiosa, moral y profesional de los educadores y en el campo del apostolado entre los profesores. Me atrevo a aportar que el concepto de educadores, veo yo, que se amplía al concepto de profesores. En los centros educativos, escuelas, universidades, no solo hay docentes, también personas que ejercen otras labores y que en definitiva se convierten también en formadores de los estudiantes o de los aprendices de estos centros educativos. UMEC se compromete con el respeto y la mejora de los derechos y la libertad educativa de los profesores católicos. Sus objetivos prioritarios son estimular a las escuelas y universidades a ser comunidades vivas, abiertas al mundo, ser espacio de acogida y aprecio, favorecer la inclusión y la participación, favorecer los entornos de relaciones positivas y maduración integral para cada persona. Es un lugar de formación permanente para profesores y directivos. Y buscar un sistema educativo que incluya a los padres, a los profesores y a los alumnos, para promover alianzas educativas, concretar responsabilidad de cada persona en la comunidad educativa y para la plena promoción de la dignidad de cada persona, fomentar el desarrollo sostenible y la educación para la ciudadanía activa y la paz. Estos objetivos nos vienen, pero perfectamente y ligados a los propósitos que nos propone la ONU hacia el año 2030 en vista del mejoramiento de la vida en el mundo y que este objetivo final que UMEC tiene hace mucho tiempo, ¿cierto?, está en esa concordancia y en lo que nosotros como educadores católicos buscamos permanentemente. Hasta aquí esta parte histórica, espero les haya servido, y creemos con Mario especialmente que nos toca coordinar esta asamblea en Chile que nos ha encargado la UMEC Internacional y respondiendo también a sus propias inquietudes. Ahora sí. Bien, después de esto, no sé, vamos a... Pongan toda su atención porque queremos hacerle algunas cosas interesantes. Buenos días a todos ustedes nuevamente, queridos amigos presentes en la Asamblea Anual de UMEC que se ha decidido celebrar en Santiago de Chile, cuando en noviembre del año pasado en la Ciudad del Vaticano, en Roma, se definió en la Asamblea 2023. Saludamos a su presidente, don Jan de Groff, a su directorio, a cada uno de los miembros de los países presentes y que ya iremos conociendo a lo largo de este congreso, y a todos ustedes, invitados, amigos y amigas aquí presentes,
que han aceptado participar en el corazón de la asamblea que definimos entre el día lunes 11 y viernes 15 de noviembre de 2024, y que en su carpeta ustedes pueden tener a la vista. Con el lema "La identidad de los educadores católicos, camino al jubileo del año 2025". Hemos iniciado con el saludo de los representantes de esta casa en la capilla, junto a la misa con el Padre Pablo, donde desarrollamos la asamblea, y a todos ustedes bienvenidos. Queremos invitar a continuación, desde nuestra Asociación Naciente de Educadores Católicos de Chile, al doctor Mario Sandoval, quien es el coordinador nombrado por la UMEC Internacional para América Latina y que en Chile coordina nuestra labor junto al director que habla del Colegio San Patricio de Chuballante, Patricio Nostroza Enríquez. Buenos días a todas y a todos. Muchas gracias, Patricio. Simplemente quiero hacer un saludo de bienvenida muy breve. Mi nombre es Mario Sandoval, soy el coordinador de la UMEC para América Latina y quiero darles la más cordial y calurosa bienvenida, agradecer en particular la asistencia de nuestro querido amigo Valtercín Méndez, representante de la UNESCO para América Latina, quien nos va a compartir una visión de la situación de la educación en América Latina. Estamos muy contentos de que ustedes hayan venido. También queremos invitarlos a las organizaciones chilenas presentes a incorporarse a la UMEC. Queremos que la UMEC sea grande y fuerte en Chile. Y sin más, quiero dejar con ustedes, je voudrais donner la parole à Monsieur le Président Jean de Groff, c'est le président de l'UNESCO au niveau international. Jean, s'il te plaît. Thank you so much. Mario, are you willing to? Yeah, and AI is helping us a little bit more, not that speedy as we want, but anyway, you will get it translated. And most of you do speak and to understand some English, I guess. But still, if it is working, AI is working. We are teaching about AI, technology, science, innovation, but when it comes to reality, well, we are still humble, aren't we? Yeah, definitely. So, thank you so much. First things first. This is a very special day, because all of us are gathering, meeting for the very first time as members of UMEC, World Union of Catholic Teachers members, outside Rome. Normally you are gathering in Rome at the Vatican, and with our friends of IMG. Now we are doing it not just in Europe, but outside Europe. We are a little bit too Eurocentrist. We had definitely to opt for a more universal approach. And we opted for Latin America, and definitely for Chile. But first things first, this is a very special day, not just thanking Patricia, and definitely also Mario, reminding that it is the date of anniversary of Mario Sandoval. Let us please honor with a loud applause. Thank you so much, Mario. You give us the huge present to be with you at this very first day of the UMEC conference on your anniversary. Thank you so much. Gravissimum educationis momentum. The highest importance of education. It was the document of the Vatican, Second Vatican, in 1965. Those who know a little bit the history of Catholic doctrine before 1965, realized that it was a huge change in the ecclesiastical thinking, social doctrine of the Church. Namely, the key notions of gravissimum educationis momentum was right to education and rights in education, parental rights, and the right of the parent to choose confessional
education. Gravissimum educationis momentum also for the state. I quote, the most important landmark decision worldwide of last century. I gathered chief justices worldwide in a meeting in South Africa. And coming from all continents, chief justices, and asked them, what, according to you, is the most important landmark decision of this century? I asked it before the year of 2000. All of them mentioned Brown versus Board of Education. The Americans can be very, very proud. US Supreme Court, 53. I quote, one of the most important sentences of that landmark decision, Brown versus Board of Education, is, education probably is the most important responsibility of the state. And there is huge jurisprudence on the highest importance. I'm a professor of constitutional and international law. Comparative constitutional law is pointing out that on the major changes of a regime, of a state, apartheid, for instance, South Africa, but also the Nazis, the fascists, and the Marxists, it's all about education. Education makes the difference. It is an aspect of utriusque iuris, both church and state. And those who are reading time to time handbooks of church and state, education is one of the most prominent chapters in Handbook of Church State. And in the state doctrine and in the church doctrine, the role of the teachers is most prominently mentioned. Read the document of the church on the Catholic school, 2022, paragraph 22, namely, the role of the teacher is the vital factor in the success of the ethos and the mission of a school. It's all about the teacher. And all those international summits, the Transforming Education Summit, still a couple of weeks ago in Brazil on the Pact for the Future on Education, and so many other international documents, as I mentioned yesterday, role of the teacher will be the most vital condition for the success of the education system nationwide, worldwide. All those documents, including the Catholic doctrine, including national reports, international reports, are focusing on the role of the teacher. UMEC, as Patricia correctly mentioned, Union mondiale des enseignants catholiques, World Union of Catholic Teachers, is the oldest lay organization within the church. Aha, we are proud to be a member of UMEC, aren't we? And recognized by 2 dicasteries. All other lay associations are so jealous about our unique position. Recognized, accredited by, and the dicastery for laity, life and family, and the dicastery of culture and education, with the highest appreciation of Holiness the Pope. So it's a huge mission in our UMEC history to be here and to remind us that it's also a national but also an international responsibility. And UNESCO takes a very prominent position. I had the honor to be the chairholder, UNESCO chair, on the right to education during 25 years, and UNESCO chargé de mission, special envoy for UNESCO on the right to education. UNESCO is one of the rare international associations who is the most credible, even more credible than in some countries than the church, definitely more credible than the state or than trade unions. It's UNESCO has the visibility, but also the credibility to make the difference
in the debate on education. And thanks so much, Dr. Mendes, to be with us, because we count on UNESCO as a privileged partner. We will work also in the future, as we did before. But UNESCO holds a very crucial role in the implementation of SDG 4, and especially SDG 4C, parameter C, on the importance and quantity, but also quality of highly qualified teachers for the future. Until now, the SDG 4 targets will not be fulfilled by the year of 2030. Will not be fulfilled. There is monitoring reports of the UNESCO, that's our Bible, comparing systems, education at a glance. Okay, OECD, I was one of the founding fathers of education at a glance, that's OECD, but UNESCO, read the monitoring reports of UNESCO. It's just so vital to have this inspiration and this knowledge about parameters and indicators. SDG 4, the right to education, will not be right to quality, inclusive education for all and lifelong learning, that's SDG 4, will not be fulfilled by any country or by most countries by the year of 2030. Even there is a redress, even not a progress, but a redress in many countries, in many regions. I gave examples yesterday of Africa. It's a disaster. Universal completion of primary education in sub-Saharan Africa will not be fulfilled by the year of 2080. 2080. And universal completion of higher education in some regions in Africa will not be fulfilled by the year of 2120. And it should be done by 2030. So it's dramatic. And we have to count on UNESCO to put that on the agenda of nations, of states, and of civil society. Dr. Mendes, you have the floor. Thank you. Muchas gracias. No todavía. Lo perdono. Prefiero que se siente porque sí. A continuación, quiero pedir a Mario que apague las luces, por favor, del salón. Están acá, a la entrada. Y reciban ustedes, al inicio de este congreso, este regalo audiovisual preparado para ustedes, especialmente a quienes nos visitan del extranjero, y queremos invitarles a apreciar y a recibir de todo corazón. Si vas para Chile, te ruego que pases por donde vive mi amada. Es una casita muy linda y chiquita que está en las faldas de un cerro enclavada. La adornan las parras, la cruza un estero. Al frente hay un sauce que llora, porque llora quiero. Si vas para Chile, te ruego viajero, le digas a ella que de amor me muero. El pueblito se llama Las Condes y está junto a los cerros y al cielo. Y si miras de lo alto hacia el valle, lo verás que lo baña un estero. Campesinos y gentes del pueblo te saldrán al encuentro viajero
forastero. Si vas para Chile, te ruego que pases por donde vive mi amada. Es una casita muy linda y chiquita que está en las faldas de un cerro enclavada. La adornan las barras, la cruza un estero. Al frente hay un sauce que llora, porque no la quiero. Si vas para Chile, te ruego viajero, le digas a ella que de amor me muero. Si vas para Chile, te ruego viajero, le digas a ella que de amor me muero. En nuestro Chile hay hermosas canciones como las que estamos escuchando y en América también. Varias sorpresas de ellas nos esperan estos días de asamblea y de congreso. A continuación, recibimos a don Valtencir Maldonado Méndez, quien viene en representación de UNESCO Regional y en Santiago de Chile es su representante oficial. Él viene también de la Universidad Politécnica de Cataluña, donde se formó y a quien recibimos con un cariñoso aplauso para su ponencia. Buenos días, good morning, bonjour. Perfecto. Intentaré hablar ahora un poquito en castellano y un poquito en inglés, solo para introducir. So, good morning. Thank you very much for this invitation. It's an honor to be here. And I can see a lot of colleagues from different parts of the world. I just met someone from Glasgow, from the University of Glasgow, where I did part of my PhD. So thank you very much. Muchísimas gracias por esta invitación. Es un honor estar aquí. Hablaré en castellano. Me pidieron para hablar en castellano porque hay más colegas, ¿no? de Hispanoamérica. But I will try, if there is any point that it needs a special translation, I'll try to do some bits in English as well. So, I think perdón, es que no miro a las personas y se me va el inglés, pero creo que hemos tenido una brillante introducción del mundo de la educación, ¿no? De qué estamos hablando aquí en este espacio. Desde UNESCO quisiera solo proponer un pequeño vídeo para los que no conozcan la organización muy a fondo, porque tenemos como 5 áreas de trabajo: educación, cultura, ciencia, comunicación e información. Entonces solo proyectaremos un pequeño vídeo para introducir. We are just projecting a very short video to have a glimpse of what UNESCO is about for the ones that are not very familiar with it. Okay? So thank you. Yes, it's this one. Sí, es... ok. Y si no tranquilos, if not, I will speak over. Don't worry, no need for that. No, porque sí, vale, no consigo bajar. Ok. El segundo enlace.
Si no es un problema, explicaremos qué es UNESCO. UNESCO es esta organización que nació después de la Segunda Guerra Mundial para justamente trabajar la paz, ¿no? En el corazón y la mente de las personas. So UNESCO is this organization that really was born after the Second World War. It had a specific mandate that was to work on peace and to work on peace on the mind and in the hearts of humankind. So I think we have a lot of connections with your mission, with your mandate. Entonces, esta organización realmente está, yo creo, conectada con la misión de ustedes también como educadores católicos, ¿no? Entonces, pasamos, quisiera volver a la fotografía, a la imagen que hay del Santo Papa con la directora general de UNESCO, Madame Azoulay. Esto fue un mensaje que el Papa envió para la celebración de los 75 años de aniversario de la institución. Y quisiera destacar que hay muchos elementos de conexión entre lo que es la Santa Sede y UNESCO. De hecho, la Santa Sede tiene un observador dedicado a la institución. So very quickly, this was a moment for the 75th anniversary of UNESCO. And as you might know, the Vatican has an observer towards the United Nations Organization for Education, Science and Culture. So, if we move to the next page, si vamos a la próxima, quisiera empezar con esto, ¿no? Para hablar del estado de la educación, tenemos que entender que la educación es un derecho humano básico, o sea, no es un lujo, ¿no? ¿Tenemos el vídeo? ¿Sí? Ok, pues dale, por favor. Parece que it seems it's working, the video is coming shortly. It gives a bit more emotion, you know, video, yes, not, and so I'm sure I keep you awake. For this reason, I always bring paper. So, because in any setting, sometimes technology can fail, even if you are in Microsoft or Google headquarters, it can fail. So, always bring your notes, or if not, in your mind. No? After 2 world wars in less than 30 years, UNESCO was born of a clear vision to achieve lasting peace. Economic and political agreements among states are not enough. We must bring people together and strengthen the intellectual and moral solidarity of humankind through mutual understanding and dialogue between cultures. In consequence thereof, they do hereby create the United Nations Educational, Scientific, and Cultural Organization. Over the years, UNESCO has launched pioneering programs to achieve this. We mobilized philosophers, artists, intellectuals from every nation. From the very beginning, we debunked racist theories and we developed innovative projects that changed the world. The Universal Copyright Convention, Biosphere Reserves, World Heritage Sites, and the very notion of living heritage. We gave rise to global centers of scientific research from CERN to Sesame, developed tsunami early warning systems, wrote the general history of Africa and all 5 continents, and carried out literacy campaigns of unprecedented scale in Italy, in the Republic of Korea, in Afghanistan. UNESCO established universal principles for scientific ethics and the human genome, and protects the best that humanity has to offer. The temples of ancient Egypt saved from rising waters, the treasures of Venice, of Angkor, and the old bridge of Mostar rebuilt after war. Faced with the challenges of our age, UNESCO's mandate is more relevant than ever. And with all our member states, UNESCO continues to lead the way forward.
We are imagining the futures of education to navigate to our new world and to live in peace with others and with the planet. We are establishing common standards on open science and the ethics of artificial intelligence. We are developing new tools to fight new forms of racism, hate speech, and misinformation. On the ground, in Beirut and Mosul, to reinvigorate cultural life and build lasting peace. After 75 years, our mission remains essential. The world needs education, science, culture, and information. Our world, our humanity. Muchísimas gracias. Para las personas que no hablan castellano, el vídeo también está en castellano para después poder buscar. So thank you for that. We'll move to Spanish now. So be ready with AI. It's a bit slow, so sometimes you won't understand my jokes or you'll laugh 15 minutes later, but don't worry, okay? This is part of the game. Así que empezamos en castellano. Estoy diciendo que no se reirán de las bromas porque tarda un poquito. Entonces, mientras se traduce, se perderán un poco. Pero bromas aparte, volvemos a un tema que es crucial para el mandato de su organización y para el mandato de la mía, ¿no? Que es la educación, ¿no? Entender la educación como un derecho humano fundamental. Y a la vez, ¿qué queremos decir como la nueva educación, ¿no? ¿Qué es ese derecho humano que tenemos que incorporar el derecho a la conectividad, por ejemplo, ¿no? So I'm saying that we need to focus on the right to education, that we need maybe to review a bit what it means education. It means also connectivity, no? So when we saw during pandemic times that connectivity was key. So we are working as well towards what does it mean, the rights to education today. Pero bueno, es fundamental. Entonces, si pasamos a la próxima. Si analizamos los datos de esta región, de América Latina y el Caribe, tenemos esas cifras muy, muy negativas, ¿no? Estamos hablando que 6 de cada 10 no tienen el nivel mínimo en matemáticas, en lectura, ¿no? Comprensión lectora y tampoco ciencia. 6 de cada 10. Y si vamos a matemáticas, 8 de cada 10 no tiene el nivel mínimo, ¿vale? Y estamos en un continente con mucho más avances que África, por ejemplo, obviamente. Tenemos países como Chile con niveles muy altos de desarrollo. Sin embargo, aún como continente, tenemos cifras como estas. Por lo tanto, hay un desafío enorme. So we have a huge challenge in the region, as you can see. So basic skills and reading, mathematics, science is really, really low for the level of development that we have in the region. Okay? So if we go indo a la próxima, hemos lanzado hace poquito este informe mundial sobre docentes, ¿vale? Que es un tema que conecta con el día de hoy y que ahí se revelaron datos también muy preocupantes sobre la escasez docente que tenemos a nivel mundial. Entonces, podemos ver que se necesitan 44 millones de docentes a nivel mundial. Entonces, cada país, región tendrá sus números específicos, pero es preocupante. Vemos ahí una serie de desafíos porque no estamos atrayendo talento, ¿no?, a la profesión docente, ¿no? Y entre los grandes números ahí que tenemos, vemos la diferencia entre países y zonas. Por ejemplo, la ratio, ¿no?, de profesor por sala de clase en un país desarrollado puede ser de 15, en un país muy digamos, atrás, pues llegar a 52 alumnos en una sala de clase, ¿no? Entonces, eso obviamente impacta. También el tema de la carrera docente, ¿no? Salarios, el cuidado docente también está impactando en estas cifras. So basically, huge challenge. We have a lot of teachers leaving the teaching profession, and we are having a lot of problems to attract talent to the teaching profession. So this is a topic that is a concern worldwide and also in the region. And you have a QR later, and I think they will share the presentation. You can take a look at the report. That there are some data that's very interesting. Si vamos a la próxima, vemos que otro de los temas que conecta con
el mandato, entiendo, de ustedes y el nuestro, es la movilidad humana, ¿no? El tema de la inmigración, el tema de refugiados, ¿no? Y esto, particularmente con nuestro trabajo con el Vaticano, sale de una manera muy prominente que conecta, ¿no?, con la misión social de la Iglesia también. So I'm saying that human mobility is a huge topic for UNESCO and also connects with your mission. And we have those figures, no? 270 million people that are displaced, right? Y si miramos lo que son las medidas que estamos trabajando, vemos que tenemos una de ellas, que es la Global and Regional Convention on the Recognition of Qualifications Concerning Higher Education. Esto es una convención mundial para reconocer los títulos académicos entre países, ¿ok? La Santa Sede del Vaticano fue uno de los primeros países a firmar esta convención. This is a huge work that we are having in UNESCO, that is a convention to recognize the certifications and knowledge among different countries. So the Vatican was one of the first states to approve and to endorse this qualification, and you have a lot of people from HQ working on that. So once again, we are building up in terms of what are the challenges that we have in education. Entonces estamos ahí moviéndonos a los grandes desafíos, ¿no? Entonces hablamos de el bajo nivel de competencias en lectura, matemática, ciencia. Tema de docente, otro desafío, y tema de movilidad humana, otro. Si vamos a la próxima. Otro grande tema que fue motivo de un encuentro mundial la semana pasada, el de la violencia. ¿Sí? A huge topic that we had an event last week is the violence education. And we have intra-escolar and extra as well, so dentro de la escuela y fuera. Y uno de los temas de la región que es muy fuerte es digamos, todo el tema de la narcocultura. Muchas escuelas y centros tienen estudiantes que son reclutados por bandas de narcotráfico, ¿no? So huge challenge in the region and in also other parts of the world, the school violence, bullying, etc., but also in terms of the narco traffic. So they are really getting our students from the schools because they offer money and a lot of elements to attract young people and take them from the schools. So it's a very hard topic, but I will invite you to follow up because there are a lot of people working and bring solutions to bring resilience to the system with a very holistic approach. Entonces, les invito a seguir este tema, si vamos a la próxima. Pero, ¿qué estamos haciendo? ¿No? Escuchábamos en la primera intervención de estos grandes encuentros mundiales, porque básicamente la comunidad educativa está intentando dar respuesta, ¿no? Entonces, intenté ponerles ahí algunos hitos, ¿no? Teníamos antes de la pandemia una revisión de los ODS, que ahí íbamos muy mal, ¿no? Y como escuchábamos esta mañana. Después, en el 2022, tuvimos el Transform Education Summit. Oh, we had that very important milestone in these different points during the last years. Y también tuvimos algunas cumbres, como la que escuchamos ahora en Fortaleza, que fue la Cumbre Mundial de Educación, y el pacto, la Cumbre del Futuro, donde salió el Pacto para el Futuro, que ahí hay muchos elementos que les invito también a mirar. Todo esto es un ejercicio masivo de la comunidad internacional para dar una acelerada en los ODS 4 y en los ODS en general, porque como hemos escuchado, estamos lejos de conseguir, ¿no? Entonces, todo esto yo diría que son uno de los grandes hitos que fue la Transform Education Summit, fue para elevar la educación, poner al nivel más alto de la agencia de un país, llamarlo al jefe de Estado. I'm saying that one of the most important milestones was the Transform Education Summit, that what we did was to say to the head of states, education is priority. So please bring this to the top of your agenda. And then we continue work in different moments with the international community to keep education at the focus, so as a priority. So if we go to the next one, si vamos a la próxima,
Y ahí tenemos en esta región y a nivel mundial mecanismos de coordinación, como es el High Level Steering Committee for SDG4. En esta región tenemos un comité de trabajo también a nivel de América Latina, con varios países, etc. Si pasamos a la próxima, vemos que también, si nos hacemos la pregunta, ¿no?, de qué tenemos que hacer, what do we need to do in terms of answering all these challenges that we are taking a look now, the first one would be to walk towards an education transformation. Entonces tenemos que ir hacia esa transformación educativa, ¿no? Y ahí tenemos algunos elementos de qué entendemos por esta educación que tenemos que transformar, ¿no? Primero, los principios fundamentales, que son entender educación como realmente un derecho, ¿no? Un derecho para toda la vida. Añadir ahí el derecho a la ciencia, a la información, ¿no?, a la conectividad también, entonces continúa. Ahí ustedes, desde donde vienen, tendrían que pensar cuál es el principio fundamental para una organización católica, ¿no? Ahí ustedes tendrían los suyos. Y después revisar cómo el aprendizaje está organizado, ¿no? Todo el tiempo y el espacio de donde uno aprende, donde uno enseña. Y finalmente, qué actores, ¿no?, podemos involucrar. So this is a work we have been doing in terms to give answers to the big challenge we have, and that is in terms of education transformation. This is a report that is based in 1 million people consultation, so it was a huge effort, and the Vatican was involved, and the observer at the UNESCO was working also with young people, and there are a lot of inputs that came from that consultation. And basically is that, you know, to ask ourselves, what are the fundamental principles, how learning is organized and how we can change that, and which actors we need to engage, including young people, into this education transformation. Pasando a la próxima. Si miramos dos grandes temas que están cambiando y que necesitamos como hacer la transición, son esos dos, ¿no? La transición ecológica y la transición digital. If there are really two big topics that we need to transition is the greening and the ecological, no? And the digital transformation. That is part of this exercise of transform education. We need to transform education to give these answers to these two topics. Si vamos a la próxima. Como sabemos, no es novedad, el planeta está en serios problemas, ¿cierto? Tenemos una crisis ambiental terrible por todas las partes. We have a huge, huge challenge in terms of education transformation regarding the environment. And what is for us very challenging is that the most educated people are the ones that are right now responsible for the increasing of the temperatures of the planet. Right? Because all the advances that we have in education are led by us, by the people that had the chance to have an education, right? Entonces, todos esos desafíos podemos decir que lo estamos haciendo nosotros, las personas educadas. Por lo tanto, tenemos que transformar la manera como educamos, porque este no es el mundo que queremos, ¿cierto? So we need to review how we understand education, because the way we are doing now, we are having this result. We are having a planet that is in serious trouble. So for this reason, we believe that we need to review our notion, no, our relationship with among ourselves, no, our relationship with the planet, no, and how we also deal with the technology. So it's ourselves, the planet, and the technology that is coming from this report. If we move ahead, si vamos al otro, si miramos la transición tecnológica, hay muchos, ¿no? Mucha gente que pone todo el foco ahí, pero nosotros pedimos cautela, digamos que usemos la tecnología, pero tengamos claro que el docente tiene que estar en el centro, no la tecnología. So it's about the pedagogy, it's about learning and teaching, it's not about technology. Obviously, we need to engage, we need to learn, to really master it, but let's keep the focus on the learning process. Si vamos a la otra, y si hay una área que nuestros estudios están revelando, y este es basado en un estudio con 200 países, una área que tecnología puede funcionar es en educación especial.
if there is one area that technologies is working is with education for students with disabilities. So we have a report that was with 200 countries, and we can see real examples on that. Y de hecho, nuestros colegas de América Latina están reunidos en Bolivia con esta red iberoamericana de necesidades educativas especiales justo ahora. Entonces, hay un grupo trabajando en esto. Entonces, les invito a mirar. Si vamos a la próxima. Y para nosotros lo importante es esto, ¿no? Cómo combinamos la tecnología, ¿no? Realmente, si la hacemos como un proyecto pedagógico, puede realmente dar respuestas personalizadas a nuestros estudiantes, pero, como decía antes, entendiendo los desafíos, ¿no? Y teniendo como el proceso pedagógico como la principal meta, ¿no? Si vamos a la próxima, vemos entonces que lo que queremos, ¿no? Es esta transformación educativa, ¿no? Que tenga esta visión, ¿no? Realmente para la inclusión, para una educación inclusiva, en que la pedagogía sea el core, ¿no? Que esté en el centro, ¿no? La otra parte, bueno, primero la pedagogía es el cómo, ¿no? Y si miramos el qué, ¿no? Obviamente es el contenido, la dimensión pedagógica, ¿no? Que hay detrás, que tenemos que revisar, y después el dónde, ¿no? Aprendemos, las escuelas, las comunidades, ¿no? Las iglesias, los centros fuera de las salas de clase, ¿no? Entonces, todo este entorno educativo tenemos que tener en consideración. Y obviamente, docentes es la piedra angular, ¿no? De todo ese sistema. Por lo tanto, revisar lo que entendemos por educación, la visión transformativa y tener a los docentes en el centro. Si vamos a la próxima. No podríamos dejar de hablar de AI, ¿no? So we cannot not talk about AI, right? So UNESCO has been working for more than 10 years, more than a decade, on AI. We have a commission on the ethics of AI and science in general that actually we have a representative from the church there as well. And we have the first guidelines, is the first recommendation on the ethics of AI, that I do recommend you to check it. Entonces tenemos la primera recomendación de la ética de la IA. ¿Vale? Estamos trabajando ya hace tiempo con ella. Y aquí tenemos herramientas específicas para educación. And here we have some guidelines for education. So we have one on the competence that we need to have as an educator, another one as a student as well, and other instruments to help teachers to work with AI. So it's what I said, we need to embrace, but with cautious, ¿no? And try to understand and master the tool. Si vamos para la próxima, quisiera traer estos datos del avance de ChatGPT. En 5 días tuvimos 1 millón de usuarios. 5 días, 1 millón de usuarios. Si comparamos con otras tecnologías o otras plataformas como Netflix, esto tardó 3 años y medio. ¿Vale? So I'd like to bring this to your attention is the AI figures. We had in the first 5 days of ChatGPT, 1 million users. We never had this before. Okay, so something is happening here. So we need to pay attention. And we had in 1 year 5.0 billion people using ChatGPT. Who here is using ChatGPT? ¿Quién aquí está usando? Yo estoy. ¿Quién está usando ChatGPT? Ok. La mayoría diría. ¿Vale? It's okay the ones that are not. No hay problema los que no están usando todavía. Pero es interesante echar un vistazo. It's interesting to take a look and use. Is a very relevant tool if you want. Sure. Interesting. Yeah, we can talk later and see some pros and cons on that. But yeah, there are guidelines. Chile, for example, has a very interesting guideline for teachers not to use ChatGPT. En Chile hay una guía y otros países también están trabajando en cómo usarlo en educación. Si vamos a la próxima,
Ahí les dejaba solo, bueno, un artículo que hicimos para El País sobre este tema en castellano. Si vamos a la próxima, hay otra reflexión de... Aquí lo que intentaba decir es que necesitamos un proyecto pedagógico, ¿no?, antes de IA. So what I tried to do here in this work was to say that before generative AI, we need to be clear about what we want as an educator, no, in terms of the pedagogic approach. And this is about education and not about AI. But obviously, we need to embrace AI, but being clear about what we want. No? So if we go to the next, si vamos a la próxima, quisiera invitarles a reflexionar qué entendemos por innovación. ¿No? Innovación es todo aquello que tiene AI o tecnología o no. ¿No? So I'd like to invite you to reflect what really innovation means. Is just a digital tool or not? So obviously it's not just digital, right? And this is an example. This is Palestina. This is a Bedouin camp that, as you might know, is moving constantly. And this community, they build their schools with pneumáticos, no, with I forgot the word. With everything they have there at their disposal to be able to have a fresh and environmentally friendly space where the kids can be not burning on that very strong weather. Entonces, esto es un tipo de innovación, no es solo la tecnología, y ahí tenemos que invitarnos a siempre preguntar qué podemos hacer, ¿no? Cómo podemos innovar. Entonces, vamos a la próxima. Y we start now with an invitation to all of you. UNESCO has a network of schools that invite any schools to join through your country. Entonces, tenemos ahí una red de escuelas de UNESCO asociadas que cualquier escuela puede puede participar y trabajar con otras escuelas o por diferentes partes del mundo que están ahí involucradas en ese trabajo. Entonces, es una manera también de conectar con otras experiencias en diferentes partes del mundo. Y lo que estoy intentando es como ya empezar a dar respuestas a estos desafíos que tenemos, ¿no? So what I'm trying to do now is to give, so I try to give a bit of a diagnosis on what is happening, and now we are trying to see some elements that can help us to connect with others that are asking the same questions and coming with potential solutions to this big challenge we are seeing. Si vamos a la próxima. Este es un ejemplo que venía de Italia. Hicimos un llamado en UNESCO para identificar herramientas de IA que apoyara a necesidades especiales. Y eso era para temas de autismo. Fue una de las soluciones que ganaron. So, for example, this was a solution. We did a call, a global call, and this Italian app won one of the competitions for autistic children. So they basically help autistic children to learn through this technology. So it's about that, how we can identify solutions that are already working. So, si vamos a la próxima, aquí we have is the Digital Learning Week that we organize all over the world, and this year we did in Chile as well. Entonces, este año hicimos en Chile un capítulo de esta conferencia mundial que trae gente de todo el mundo para reflexionar sobre estas tecnologías. Si vamos a la próxima, y tenemos llamados. Por ejemplo, este es un llamado a toda América Latina y el Caribe a enviar sus prácticas de sus escuelas que tengan este componente de educación inclusiva. So this is a call we are doing right now to different parts of our countries to identify a specific innovation that is dedicated to special needs education or with people with some special needs in general. No? So it's very interesting because we think there are a lot of teachers, there are a lot of initiatives working there, but we don't know about them sometimes. No? So we want to bring it to the spot and to really give a voice to these initiatives, these teachers that are working with this innovative experience. Para la próxima. Otro aspecto es la educación socioemocional. ¿Vale? Hemos visto que uno de los motivos del abandono de los docentes es la falta de soporte socioemocional. Por lo tanto, creamos esta guía, que es una guía con herramientas tangibles para trabajar el tema socioemocional.
So this is another, let's say, a building block, no, of the response that we want to give to the education systems. That's the social-emotional skills. So we did this with a lot of educators, and it's a very practical guideline. Right now, just in Spanish, we are translating. But we have been very happy with the response that teachers are giving when they use this methodology. And this will be used in Valencia. Valencia in Spain, we had a huge crisis there in terms of a torrential rain, and we will be using this to support teachers and students in Valencia in Spain as well. Si vamos a la próxima. Otro de las áreas, digamos, de respuesta al desafío que mencionaba al comienzo en movilidad humana es esta línea de acción que tenemos un marco regional para apoyar a los docentes, a los países a trabajar el tema de movilidad humana. Entonces, ese es otro aspecto. Si vamos a la próxima. Otro es datos. Para nosotros es muy importante todo lo que es la evidencia. For us, it's very important evidence-based policy. So we have in the region a laboratory that is oldest than PISA. You might be familiar with PISA, sometimes not very happy, but you are familiar with. And we have our own PISA in the region. This is oldest in the region and in the world. It has 30 years old. It's a UNESCO evaluation tool with the countries, all the countries in the region, and we have an assessment for 4th and 9th grade students. And we do a formative assessment as well and give tools to teachers to support this monitoring of the progress of basic skills. Muy bien, si vamos a la próxima. Y ahí otro de las áreas, obviamente, pilar docentes, ¿no? Another really important area for us is teachers. So we have reports, research, data, campaign with civil society, with, for example, these were outdoors on the streets here in Santiago, in all the region, in the airport. So to appreciate the teaching profession. So it's very important to show our appreciation as organizations, as professionals. Entonces, lo que hacemos aquí es como poner en el foco en la valoración docente. Sabemos que tenemos un problema de atracción, retención de docentes no con calidad. Entonces, estamos trabajando mucho para ponerlo en para la sociedad, digamos, para las familias, como realmente necesitamos valorar la profesión docente. Entonces, hacemos mucho de esto con campañas publicitarias, en la televisión, etc. If we go to the next one. Otro tema, formación técnico-profesional. Creo que había un invitado de la DUOC de Chile. Es un tema fundamental, porque en nuestra región no hay una valoración normalmente de la formación técnico-profesional. Y como hay en Alemania, por ejemplo, con la formación dual, ¿cierto? Entonces, ahí tenemos mucho trabajo en esta línea. So this is TVET, Technical and Vocational Skills. In our region and other developing countries, you might know, is not well appreciated as higher education. And we are doing a lot of work to say this is important and this is a route for many of our students. No? So it's about to have the options like you have in Germany, with the dual model, etc. So we are trying to also give spaces and create some transitions between upper secondary education, TVET, and higher education. That is not that thing that you cannot move among the different organizations under these levels. So it's important to work on this. So we think this can also respond to some of the challenges we saw earlier. If we move, si vamos a la próxima. Educación para desarrollo sustentable. Aquí también conecta mucho con lo que hablamos antes. Entonces hay una red enorme de actores con la sociedad civil, muchas organizaciones de iglesia también trabajando para lo que es greening education, education for sustainable development. So it's a very important area that we are working also in terms of the pedagogy with project-based learning using ESD as a core, one of the main challenges to use project-based learning. APB, para los de aquí, aprendizaje basado en proyecto, a veces utiliza mucho elemento de educación para el desarrollo sostenible. Si vamos a la próxima, Global Citizenship Education. Aquí, esto está conectado con el ODS 4.7, el SDG 4.7, the one that has the ethics, the values. It connects, I think, very deeply with your mission as well.
So here is the space where we work in terms of moral ethics, why it's important to care about the other, why it's important to live in harmony with your neighbor, why it's important to have a diverse vision as well when we work in education. So it's a crucial topic for us, and we believe is when we move to the education post 2030, this would be also as one of the key elements. Si vamos a la próxima, género, obvio, para nosotros es fundamental. Hemos visto durante la pandemia que las niñas fueron las que tuvieron más rezago, ¿no? Porque quedaban en casa trabajando, etc. So gender, a very important topic for us as well. We saw during COVID that many girls they abandoned their degree or their training because they need to take care of the family, etc., not in the same way as the boys. However, when we work on gender in UNESCO, we are not talking just about girls. We also talk about boys. Boys' education is a huge topic in some of the countries, including the Caribbean, because we have boys dropping out of the system. They don't want to engage anymore. Girls are academically usually more challenged. They feel that they can do more. And boys in many of our countries are dropping out. And this is very serious because connects with later violence as well, because they don't respect the girls. So there are a lot of things there. So I recommend to take a look on this report. Estamos hablando de educación de los niños, muy importante en algunos países como de América Latina y también del Caribe, porque están abandonando, no se ven capaces de continuar, no se consideran académicamente brillantes como sus compañeras niñas, ¿no? Y ahí conecta también después con violencia, con una serie de cosas. Entonces también es importante poner atención en esto. Si vamos a la próxima. Estamos casi acabando, no se preocupe. Educación de primera infancia, ¿vale? Early childhood education, a huge pillar for education transformation. So if we need to put money in one aspect of education, this is one that we should try to focus. Because here, when you have inequality in general, the governments, most part of the world, they don't pay enough attention here. So you have families that they don't have any support in terms of care, in terms of education, in terms of food. So this is very connected to the results that we have later in primary education, because we have a very poor foundation in early and childhood that later we see in the primary education that the students, they cannot respond, ¿no? Entonces estamos diciendo que esa es primera infancia, ¿no? Educación parvularia es una prioridad que tendríamos que tener como comunidades, ¿no? Porque aquí empieza todo, ¿no? El impacto que hay de esta área luego en educación primaria y sucesivamente. Tenemos desafíos como en la lectura, o sea, que obvio que primera infancia no es solo para aprender a leer, o a veces no hace falta aprender a leer ahí, ¿no? Podemos discutir esto. Pero sí es importante estos fundamentos que después ayudarán en primaria, ¿no? En las competencias lectoras. Como decía, educación inclusiva, ahí hay una serie de ejemplos de cómo acoger estas personas, ¿no? Con estas necesidades especiales. So we have a big challenge. We have some research that's saying that we have an increase in 400% in terms of children coming with autistic spectrum, with any other kind of special attention, let's say. This is sometimes polemic because we can say they're over-diagnosed, no? But we need, I think it's important to take a look and see how we can respond, no? Because there are a lot, and I visit a lot of schools and Catholic schools as well, and they were saying that there are a lot of more children coming with some kind of attention disorder, etc. So something to take a look, no? Bueno, docentes, ¿no? Estamos acabando. Docentes, si hay, como parte de la respuesta, un área es ¿no? Lo que estamos viendo es que realmente hace falta más inversión en lo que es la profesión docente, tanto del gobierno como de las escuelas, de los centros. Así que no sé si los jefes están aquí, pero hay que remunerar y hay que apoyar más al cuerpo docente.
con apoyos, no siempre son económicos, no es como profesión, carrera docente, apreciación, o sea, una serie de medidas que puedan redundar en que y el profesor se sientan como apreciados, valorados, ¿no? y cuidados, ¿no? Y porque tenemos datos que en muchos países, en los 5 primeros años de ejercicio de la profesión docente, 20% de este colectivo abandona. Entonces, si no cuidamos, o sea, el gobierno, los estados, ¿no? Las instituciones hacen una inversión muy importante para, ¿no? formar esos docentes, pero si no cuidamos, están abandonando y con problemas importantes. So we are talking about the importance again of teaching profession, right? And we have some countries that more or less in the 5 first years of teaching, of the teachers starting their profession, like 20% of this group, they drop out. So in the 5 first years, 20% leave the education system. So it's a huge loss for our system, countries, etc. And those are some of the key elements that we think we can work together. Vamos a la próxima. Y ahí vemos que, como respuesta, vemos que es un problema multidimensional. Vemos que los números están diciendo, ¿no? que está aumentando el abandono docentes por factores como el push, que son las condiciones, ¿no? de trabajo y las condiciones de bienestar docente. El tema socioemocional es enorme y ustedes deben estar al caso. Entonces hay que cuidar realmente, o sea, una pedagogía de la cura hacia los docentes. Después el tema del pool allá, ¿no? que es tema de remuneración, de carrera docente. Y después, obvio, que hay también factores de salud personal o factores de gente que está retirándose, ¿no? Entonces, ahí vemos que es un tema a poner atención. We're going to say that we know the numbers that are dropping out, the people are leaving the teaching profession, and for this reason we need to take care in terms of working conditions, teacher well-being, also in terms of remuneration, opportunities in terms of careers, and obviously there are some people that are retiring from the profession, and this is impacting the numbers, but overall we need more attention on this. Si vamos a la próxima, y ahí hay algunos elementos, y a la derecha algunos países que están haciendo algo, pero, como decía, mejoras de condiciones laborales, ¿no? Cómo integrar tecnología para reducir la carga administrativa que tienen las y los docentes, porque hay mucho trabajo administrativo, más reducción de las horas lectivas en algunos países, más formación, en fin, hay una serie de elementos ahí, incluyendo incentivos también a los docentes, etc. ¿Okay? O sea, y algunos pueden estar pensando, bueno, no sé, en mi escuela, pero no hay escuela perfecta. Todas las escuelas, o sea, ninguna escuela responde a todo esto, ¿vale? Entonces, es ver en su contexto cuál es la mejor respuesta. I'm saying that many of our schools might be wondering, how can I achieve all that? There is no perfect school, but we need to try, to identify in our context what would be the answers that we could bring to the crisis of the teaching profession. Si vamos a la próxima, y esta es la última, ¿vale? Y ahí podemos abrir el diálogo. Mira, si están pensando en la transformación educativa de su centro, de su escuela, de su comunidad, de su entorno, nosotros hemos trabajado con estas 3 preguntas que cuando hicimos las consultas para aquel informe sobre los futuros de la educación nos fueron muy útiles. La primera es, de lo que estamos haciendo, ¿qué tenemos que retener? ¿Vale? ¿Qué tenemos que preservar? La segunda, ¿qué hay que dejar? Porque ya sabemos que aquello no funciona. Y la tercera, ¿qué hay que reinventar de manera creativa? So, my dear colleagues, friends, this is the last slide that I have, so don't worry, I won't be here forever. So, when we did this huge consultation with the futures of education, we used these 3 questions to see and to help us to understand when we are in a transforming process, when we want to change our organization, our institution, we should have in mind. First, from what we are doing, what should be retained in education? So, because we have things that are very good. We have our values. We have things that we know that are working. So we definitely should retain. The other things that we should definitely abandon. So
we know that it's not working. We already have intuition, we have data, we have evidence. So let's not waste time on that. Let's drop these things that are not working, okay? And the third one, what can be reinvented in a creative way, no? So that is here, how we can do this is embrace with young people, with diversity. The more diverse we are in a space, more creatively in innovation and ideas will come. So this is an invitation, and I always bring some, when you visit the countryside, no, some people, and you can talk to different kind of people, and they always say, when you do this kind of question, they say, ask to the young person, no? And it's not about ageism, no? It's not about just because we have an age, so we need to work with ourselves, but it's interesting to integrate these voices as well. So, si vamos a la próxima, bueno, acabo, I will finish here, so just invite you to ask the questions. We don't have all the answers, no? As the big philosophers, no, worked in the past, we need to continue to ask the questions, right? And I would invite you also to read the evidence that different organizations like ours and yours are generating, so have data, evidence, to have a decision based on evidence, no? Entonces, es una invitación a ustedes a seguir preguntando, ¿no? Como teníamos nuestra tradición socrática, ¿no? Con tantas buenas lecciones de la importancia de seguir, ¿no? Haciendo las preguntas adecuadas. No hay respuestas, pero sí hay una necesidad de basar lo que hagamos en la evidencia. Así que gracias, un enorme gracias y feliz en escucharles. Thank you very much and happy to listen. Un momento. Queremos luz, por favor. Caroline, adelante un poquito, Mario y Jan, para... No, calma, por favor. Jan, Caroline, come here. Por favor, para la foto. Okay. Jan, por favor. Recuerdo, y vino chileno para... Sabemos que sacamos todas fotos mirando allí para el recuerdo, de más lejito, Matías, para que salgamos todos. Y sabiendo que estamos contra el tiempo, que tenemos un horario, que habíamos dicho que teníamos un tiempo para preguntas y todo, lastimosamente ya son las 11:30. Quiero sí destacar que la UNESCO nos deja un ofrecimiento muy relevante, que es que todos nosotros, las escuelas, los centros educativos, podemos enviar trabajo para que ellos nos apoyen, sobre todo en el tema de las escuelas inclusivas. Y esto es muy relevante, ya que lo dijimos en la historia de la UMEC, tenemos un compromiso mutuo y también un deber mutuo de aceptar, de acogernos. Valtencir nos ha acogido junto a Mario en las oficinas de la UNESCO acá en Santiago para los chilenos y para los extranjeros con mayor razón en cada una de las ciudades importantes donde se pueda seguir esta alianza. Yo les pido comprensión, seguimos conversando, no hay problema, y pediría que dejáramos hasta aquí este momento y las preguntas podemos, no sé si ustedes me dicen que nos perdamos el café, seguimos conversando o vamos a buscar después un café rápido y volvemos urgente, porque nos va a pasar lo mismo en el resto de los paneles. Llevamos 68 minutos, 68 minutos conversando con Valtencir. Dígame. Música. Vamos a retomar entonces nuestra reunión. Me ha pedido el presidente que le dé unos minutitos al inicio. Por ello esperamos a Jan y al Valtencir para cerrar el panel que acabamos de suspender para el café. Así es que apenas ustedes lleguen, vamos a hacerlo. Ahí.
Mario, si tú me ayudas con el micrófono y la mesita ya, para ellos, para que estén al tiro ahí. Sí, ahí. Esta mesita para allá. Y el micrófono. Yo creo que por ahí, ¿cierto? Y el micrófono. Jan. Bueno, le vamos a pedir a las personas que aún están afuera si pueden entrar, porque vamos a dedicar unos minutos Jan. para hacerle preguntas a nuestro anterior expositor, Ahí en la Walter mesa. Sin Méndez, representante de la UNESCO para América Latina. Entonces, antes de iniciar la segunda exposición, vamos a cerrar la primera con algunas preguntas que ustedes quieran hacerle a la brillante exposición que nos hizo Walter Sin Méndez. Y para eso dejamos a Patricio, que es el coordinador de esta mañana. Muchas gracias, estimado Mario. Tenemos en honor a lo que nosotros prometimos, ¿verdad? O lo que entendemos en el panel, tenemos una pregunta de Teresa y después, evidente, voy a seguir con Belén y los demás, pero Teresa Okafor, ella viene de Nigeria y ha viajado muchas horas para estar con nosotros y le damos, por supuesto, la bienvenida y también la palabra para que esté y se presente. Mario, tú ahí me ayudas por el tema del micrófono. Muchas gracias. Okay, good afternoon, everyone. I'm really delighted to be here. So, yeah, I have two questions. The first is, first of all, how does UNESCO interpret inclusivity? Is it some kind of mainstreaming? And then the second question was, you said there's some things in education that need to be ignored or need to be taken off. So what are those things? Thank you. Thank you very much for these, I think, key questions. The first one, in terms of how UNESCO understands inclusivity, is about having everybody together at the mainstream public education or private education, but the same learning environment. This is a very difficult response because we know it's very challenging if the regular education system doesn't have all the resource to give an appropriate answer, no? And welcoming these students with these needs. But based on the evidence, we really believe that it needs to be mainstream. Special kids, let's say, needs to be integrated in the regular education system. Entonces, respondiendo muy brevemente a la primera pregunta sobre qué entendemos por educación inclusiva, nosotros entendemos que tienen que ser acogidos en los sistemas de educación regulares, digamos, ¿no? En las escuelas que tenemos, con el apoyo necesario. Necesitamos apoyo, obviamente, dedicado a estas personas, estos niños con necesidades especiales. And this comes from 30 years ago. There was a huge international event in Salamanca in Spain about inclusive education. And there, we have Mel Anscombe in the UK, in Scotland, that is one of the main experts worldwide in inclusive education. And there comes a lot of these studies. So, second question was in terms of what we should abandon. No? That was one of the three headlines we had here. So for us is everything that has to do with segregation in terms of inclusivity. So if you have a school that doesn't integrate kids, students coming from different social backgrounds, this should be abolished. We believe in inclusion. And as the gospel says, no, we believe in learning environments that everybody is welcome and that we don't create ghettos. Okay, so this, we believe that segregation should be abolished. Obviously, we need to understand each context and you know your own context. No? So that is the other
question. So, básicamente, la otra cosa que quería comentar es que la segregación por clase social tiene que ser abolida. No podemos tener escuelas que no integren estudiantes de diferentes backgrounds socioeconómicos. Entonces, ahí hay que tener becas, hay que tener alguna manera para poder integrar a estos estudiantes. Si no, no estamos siendo coherentes con la misión que tenemos y ustedes también tienen una muy importante que conecta con esto. Gracias. Thank you. Should that be at the national level or also at school level, or both levels? Both, definitely. It should come from the national level, so we need to have a policy from the state, no? And then obviously from the education communities, from the schools. But very important, we need to have a huge support, because we have some countries that, in terms of legislation, is already an inclusive system, but schools are rejecting kids, are saying, I don't want you if you are autistic, they say, I already have one student with autism, for example. I cannot have more. So this is terrible. So because they don't have the resource to attend properly that student. So that's the key thing. So obviously we need them to be integrated, but we need to have all the conditions to give a proper attention to these kids. Otherwise, it would be worse than be segregated. Yeah. Quisiera pedir, Baltancir, un breve resumen en español porque somos varios los que... Disculpa. No hay problema. Sí, estaba diciendo que esto tiene que ser, lo que es la educación inclusiva, tiene que ser marcado por el Estado, ¿no? Tiene que ser a nivel legislativo, pero también a nivel de escuelas, ¿no? Pero tiene que venir con recursos, porque si no, eso no funciona. Es peor que tenerlos segregados, ¿no? Porque si no están realmente con apoyo, educadores, ¿no?, con especialidad en educación especial, no funciona. Pero lo que tampoco podemos tener es completamente segregado en centros apartados de la sociedad, ¿no? We should now start a panel on how inclusive are our schools and our policies, but no time to do that. That will be for the next one. On my list, Professor Belen Philippines, and after Professor Belen, Professor Roger Cole, and then Daniel. Well done. Well done. Okay, thank you, President John. I have worked also with, collaborated with the UNESCO projects also on the Philippines and Southeast Asia. And I was thinking, in your years of your tenure in office, in your representation, can you share with us the lights and shadows of the projects that you have worked on? What has been the greatest project you have had? And what can you do about the shadows? Thank you. Thank you very much. That's a very, very good question, because we need to learn from our mistakes as well, right? Not just of our successes. So the WORDS project, it was in Africa, in Mozambique, and we had ICT in education, fantastic project funded by the Koreans. So we have the resource, and we have this community that was very welcoming. But then the way that was implemented, when I arrived there to visit the school, the temperature was a very hot conditions, and these kids were in a very poor classroom in which the temperature was so hot, was more than 40 degrees, and they would keep everything closed, the windows closed, to be dark, so the students could see the screen, okay? So it was terrible. It was basically a PowerPoint use of ICT in education. So totally wrong, no? I mean, so kids could not learn in that learning environment under those conditions, right? But they were following we need to integrate technology, right? Entonces, en castellano, entonces básicamente me preguntó, lecciones aprendidas, un proyecto, uno de los peores y después algo positivo. Uno de los peores era en Mozambique, un proyecto en que intentaba utilizar tecnologías y básicamente tenían los estudiantes en una sala sin aire acondicionado, una muy caliente con toldos, y que cerraban todas las ventanas y puertas para que no entrara luz para poder ver la proyección en la pantalla.
Entonces imagina qué aprenderían en estas condiciones, ¿no? Pero entendían que había que usar el ordenador, el PowerPoint, y se cerraba todo y los niños ahí sudando y horrible, ¿vale? So now the second question in terms of one of the most interesting projects, there are a few. It's hard. I would say that the process we did to write the Futures of Education report, because in the past, and if you go like in the last 50 years, all the reports were written by a commission of experts, no? And this time, for the first time, there were experts, but we based our work on a huge consultation. And this is not easy. It was 1 million people with different commissions using an agile methodology that comes from the IT world, that is basically mixing profiles, different expertises in a team, and then working together and writing and then reporting. So that, I think, as a process, not as an outcome we have, but I appreciate the process in which we did that report. So I think it's a good example. Okay? Entonces estamos hablando del proceso que hicimos para los futuros de la educación, que considero muy interesante porque fue basado en una consulta con más de 1 millón de personas, y ahí hicimos equipos interdisciplinarios, multidisciplinares, en que combinábamos expertise y apoyábamos, digamos, estas consultas con diferentes grupos. ¿Ok? Esto, gracias. First of all, thank you very much for your presentation. I'm from Scotland, for those of you I've not met with yet, the University of Glasgow. What's very heartening in your presentation was the position of the teacher, because obviously our work here on behalf of the Vatican, the World Union of Catholic Teachers, the focus is the teacher. So it's very heartening always with UNESCO to have the focus very much on the teacher. You referred to advancements in digital technology and the impact that has on education. Obviously, this is a big with the artificial intelligence. Yesterday, when we had a conversation, we spoke about some areas of research that we think are pertinent to this group. And this is one of the conversations that arose naturally, you would imagine it would. UNESCO, I think a GEM report this year, spoke about the dangers of social media. Now, obviously, not just for girls, which was the focus of the report, but the advantages absolutely of technology, but we recognise the significant disadvantages and concerns of social media with the explosion of digital literacy, and not only the impact that has on children, but the impact that has on teachers and their ability to teach. So I wonder, I know this is a long sort of preamble, but I wonder if you could give us just a little bit more information about the advancements that are being made to try and remedy and regulate, I think is what UNESCO is trying to do, the social media negative aspects of this for education. Thank you. Thank you very much. Yeah. Si puedes Quick. un resumen Perdón, de sí, la pregunta, sí. te agradecemos. Perfecto. No, ella preguntaba sobre uno de los últimos informes que tuvimos, que es el GEM Report, que es el Global Education Monitoring Report, que fue sobre el impacto de la tecnología en nuestros sistemas educativos. Y ahí, en este informe, que es un informe bastante negativo, la verdad, digamos, critica el uso de las tecnologías. Entonces ella preguntaba cuáles son las salidas para los educadores, ¿no? Para poder usar la tecnología, si hay que prohibir, si no, eso del debate sobre los teléfonos móviles, por ejemplo, ¿no? Entonces vamos a ver qué respondo. So it's a very good question. When the report was launched, it was very polemic because there was a huge article, an important article in The Guardian, for example. So the report says, and is based on the 200, it's a meta-analysis, so there are a lot of data behind it. But what it says is that definitely the students that are in the classroom with devices
without a pedagogic approach, that they are just free with the device, they are losing concentration, so it's impacting negatively in the learning outcomes, okay? But the study doesn't recommend to abolish, okay? So we need to integrate the technology and work with it in a pedagogical way, because if you don't do that, they would use outside of the classroom and without any criteria. And we are seeing a lot of bullying happening in terms of fake news, for example, in some countries, in Spain, here, etc. So they are using. So if you don't integrate in somehow and teach moral ethics and how to do it, they will do by themselves without criteria. Okay? I don't know if I answer. Okay? Entonces, es la polémica sobre teléfonos o no en la sala de clase, ¿no? Entonces, le he dicho que básicamente el estudio es muy crítico, que sí, que si no se hace de una manera ordenada, impacta en la concentración, en el resultado académico de los niños, punto. Sin embargo, hay que integrarlo. ¿Por qué? Porque si no, ellos van a usar fuera, o sea, obvio que van a usar fuera. Y ahí tenemos desafíos de esto, de algunos países, contextos que están usando para bullying, ¿no? Creando imágenes falsas de compañeras, etcétera, o sea, los fake news, que es tremendo. Entonces, resumiendo, hay que integrarlo de una manera organizada y ustedes tienen que decidir como educadores cómo hacerlo, pero si no, ellos van a trabajar fuera sin el criterio, y creo que como educadores tenemos que darles el criterio en cómo usarlo. Gracias. Knowing that UMEC, WUCT, is a Vatican observer, we look at global education, Catholic education, very, very significant. I'm cognizant of a colleague of mine up in the United States at Fordham just wanted to do a conversation on God is Love, one of the papal encyclicals, and it then became a UNESCO global thing. So I guess I'm looking long-term, how can we Catholic educators across the world be a better advocate for Catholic education and also inform, be a part of the dialogue, influence UNESCO on a larger global scale, given the fact that we represent one of the largest non-governmental organizations of the church in the world. The largest. I didn't want to be too arrogant here, so I'm an American, I don't want to be arrogant. So. Thank you. Very humble, thank you. Yeah, so there are official, sorry, first in Spanish, the question. Ha preguntado cómo, ¿no?, su organización puede influenciar o estar más presente en las decisiones de UNESCO, ¿no? Entonces, bueno, pueden responder. So basically, we have official channels because UNESCO is an organization of member states. So myself, I'm an international public servant, and I work for the Secretariat of UNESCO, that is in Paris, no, the headquarters. But we work for the member states. So my boss is 194 countries that the US is back a couple of years ago, and fingers crossed we will be there. So we work for the states. So, and then we have executive boards, and we have the governance. It works in terms of a general assembly with these 194 countries. And the church officially is one of has an observer. So you have as church there someone that is present in the commissions that we have in terms of ethics. In any commission they want to be honest. If there's the teachers, they are invited. I remember many times your colleague. I know you are not in the Vatican. I know that, but you have a representative there, no? Then what else? I think sometimes it's just raise your hand, and if you identify an area that you want to contribute, you just connect with the colleague that is chairing that area, and I'm sure they'll be happy to have you there. Okay? En castellano. Okay.
Básicamente decía que es cuestión, la Iglesia ya tiene un representante oficial, que es un observador del Vaticano ante UNESCO, que está presente en diferentes instancias de la organización. Nosotros son 194 países, trabajamos para estos países y el Vaticano es uno de ellos, que está ahí como observador. Entonces, a través de ahí hay maneras de conectar directamente y después es a través de las líneas temáticas pedir participar en grupos de discusión, etcétera. Okay, there is a lady there that wants to. No sé, muy bien. De todas maneras, gracias. Chile está llevando desde los años 2000 adelante una política educativa que tiene que ver con la inclusión a través de programas de integración, es decir, se intenta que los alumnos, ¿no es cierto?, con necesidades transitorias o permanentes, ingresen a las escuelas regulares. Sin embargo, a 20 y tantos años ya de la implementación de esta política, vemos, ¿no es cierto?, que todavía hay una gran brecha en relación a la especialización de los docentes y de la especialización de aquellas personas que vienen dentro de este proyecto de integración. Y las escuelas regulares se enfrentan a desafíos tan grandes como, por ejemplo, recibir a un alumno o dos alumnos ciegos, sordos, y no tener la preparación para esto. Y eso, usted sabe que uno demora aproximadamente un año en preparar una persona docente y ir especializándose. Eso, primera cosa, como ustedes como UNESCO, que tienen una mirada más global, cómo han ido mirando, porque me imagino que ustedes saben de esta política, ¿no es cierto? ¿Ah? Muchas gracias. Ha comentado, she mentioned that in Chile there is a strong policy on inclusive education for the last 20 years, but they still have a lot of challenges in terms of how to get teacher training, specialized teacher training, inclusive education for this special inclusive program that they have. That is a good law. So the answer, and I'll do now in Spanish and come back to English. Entonces, básicamente, o sea, la respuesta sería, sí, Chile tiene una política, yo creo que es interesante, ¿no? Pero como está pasando en muchos otros países, falta más apoyo a la aplicación de la política, ¿no? Entonces, vemos que eso, falta capacidad, digamos, docente, de formación, una serie de elementos de apoyo, de soporte, ¿no? Sin embargo, coincide, digamos, estos elementos con otros países. Están, digamos que se comparte la dificultad que hay. Y ahí hay, y justamente decía los colegas con todos los representantes de todos los países, incluso de Chile, están ahora reunidos trabajando en buscar maneras de acelerar este proceso. Entonces yo le diría que la parte positiva es son conscientes de los fallos, de lo que hay que arreglar. Y segundo, están intentando buscar soluciones. Difícil, porque es eso, son 20 años y son 30 años desde que hay esta política de inclusión a nivel mundial, ¿no? Entonces, desafío, pero yo diría que sí que se está avanzando en un mejor diagnóstico. Nosotros tenemos datos, estamos levantando con datos en encuestas, etcétera, porque es muy importante, porque ahí podemos decir a los gobiernos, hey, esto está fallando aquí y allá, y luego buscar medidas. Gracias. So basically, we are saying that in Chile, in the region, we have a good diagnosis of the situation, but it still is a long way. Okay, basically in the Philippines is similar. So we need a lot of resource, and for this reason, we are working a lot in terms of financing education. We need to bring more attention to education, ask the governments to be on board. Because right now we have, in the region, there is a group of, a representative of each one of the countries here, and they are working in special needs education, or let's say inclusive education. So the positive news is that they are looking at it. They are trying to find solutions, but still is a long way to go.
Okay, but we need, and you are part of the ecosystem. We need to put pressure in our governments, in different organizations, because we need more investment, because it's a huge topic, and we don't have a single country that is doing amazingly well. So further work is needed. Daniel Bustenberg. ¿Está bien? Jan? This clock, very good. Okay, still 3 questions. No. I have 3, so I will finish it, then we can go to lunch. Thank you very much for your interesting story. I have 3 comments I'd like to make. First, I think it's an African proverb that states it takes a village to raise a child. But all our head teachers and teachers know if the village is intervening with the school, you go crazy. In Gravissimum Educatione, you see this line of responsibility from parents towards the professional. We sort of, I'm from the Netherlands, a union in the Netherlands. One of the things we found very difficult with SDG 4 and with the teacher shortages we have is the question, what is a teacher? Because it's like with football. Everybody knows best because we all were in school and we all know somebody who is in school. So what we try to do is create a view on what is the profession of a teacher for primary schools, secondary schools, special schools, and vocational schools. And throughout this process, we found that there are very much IDs, professional IDs, that are not always similar, but where you can find a common ground. So if you like to see it, you can scan it. Secondly, when we were having these conversations, we noticed, I'm curious if you have this view on what is a teacher, question 1. Secondly, I've noticed that you state we want to work evidence-based. That was one of the things that we strongly oppose against. And that also has to do with the view, we think from our Christian social perspective, Roman Catholic perspective, that we think it's education needs academic proof and academic basis, but it's also a praxis. And if we look at social media, if we look at Corona, there is such a speed in how things are changing and how the pupils are influenced by it. So you always need this combination of what do we know out of academic research, but academic research is always in time behind what's happening in the classroom, and you also need what's happening in the classroom. So we use the word evidence-informed, and I like to emphasize that. We also look at the questions about how can you develop your education that it's more inclusive, well, everybody has seen that, for instance, in the United States, we had some elections. In Europe, we've had some countries as well where populism is rising. I hear you say, well, we try to influence the states. I think it's very important. We have a big protest march going on next Thursday in the Netherlands because there are huge cuts on the academic research programs and education, but there is a big cut in the investment in education in general going on. Is there a program that we can use, because we need everything, I think, because for Western Europe it's, from my point of view, not a luxury, but a necessity that we keep on investing in education, but we don't. It's not a main topic, and we need help. So if you could provide me with something, I would be very happy. Thank you. Thank you. I don't know if I'll be able to translate everything. Y seguro que me van a matar porque están con mucha prisa. Básicamente quiere saber qué entendemos por el rol del educador. Ellos tienen esta guía que explica, de acuerdo con diferentes niveles, qué es ser un docente. Número 2, criticó mi punto de vista sobre que hay que tener políticas basadas en la evidencia. Ella dice que tenemos que tener políticas informadas por la evidencia.
y pide la opinión. Y número 3, si hay materiales de apoyo en relación al financiamiento de la educación, porque es una prioridad también en su país. Okay? So trying to answer your question, the first one, what we understand by an educator, so it's a huge question. And from UNESCO, we are very respectful with each country's identity and context. So I think you did well. So you are responding what for you it means. We have obviously reports working with all the international associations, labor, everybody there. So you can find what globally we understand. But I think this is the pathway. You need to find your own answer. I think it's very good. Entonces, la primera respuesta digo que nosotros lo que impulsamos es que cada país, cada contexto responda qué es un educador, porque ustedes son quien tienen que saber. Dicho esto, tenemos informes y que hemos trabajado con diferentes organizaciones y que damos respuesta y podemos consultar, ¿vale? No voy a entrar en detalle aquí porque hay muchos matices. Pregunta 2, question number 2, you made a point, a very valid point in terms of we should not have everything that is evidence-based and should be evidence-informed. This is a very interesting nuance. For us, is like first step, evidence-based, if we can. Why? Because we need to rely on data. Otherwise, sometimes we go to some populism and we fuel some of let's say, visions that are not based in science and evidence. So for us, it's important to have that in the picture. However, it's not the only way. And for example, sometimes we criticize what works in education, all this movement that is based on evidence, because we believe that you need to have the other dimension that is informed. Because you, as a practitioner, obviously you won't take, the data says that and it will do no, explicitly 100% that. You, as a professional, you decide. No? So I agree with you. So summing up, I agree with you, but we still take the evidence as an important element for our decision making, okay, or our practice. Number 3, you ask about what is happening in terms of financing, what exists to support school systems, right? I think it's something like that. Okay, entonces la segunda pregunta que fue sobre el tema de la evidencia, yo digo que para nosotros es importante tener evidencia, pero también estoy de acuerdo con ella que no todo, ¿no? Que también tenemos que ser informados por la evidencia, porque su práctica en la sala de clase es clave y ahí usted tiene un criterio. Pero para nosotros es importante tener la evidencia para no caer en populismos, en falsa información que nos lleva a veces a algunos extremos basado en nada, ¿no? Entonces, para nosotros la evidencia es importante. Y la tercera pregunta sobre financiamiento, ahora voy a inglés y vuelvo. So financing, this is a key area. So basically we actually from UNESCO last week, and you just mentioned the Global Education Meeting that was in Brazil in Fortaleza. The key point was financing education. So we are fighting with every single government, and we are saying this should be the priority. This is the priority. Let's forget, you are not serious if you want to change the world if you don't invest in education. And we a part of the advocacy, we are coming with innovation in funding education. So for example, we are looking at the fiscal space. We are looking to get the money from the evasion of the taxpayers. Because you know, we have a fiscal paradise, we have a lot of things going on there. So we have research analyzed how we can get more money to the pot of the state, number one, and then how it can be more equitable and can be also efficient, no? And the spending. So we are looking into all these dimensions, but it's key. Ok, finalmente, en relación al financiamiento de la educación, sí hay un movimiento enorme, estamos mirando también lo que es la innovación, o sea, por ejemplo, los paraísos fiscales, la evasión fiscal, estamos intentando analizar maneras innovadoras de atraer más fondos para los estados e invertir en educación, ok. Y ahí hay experiencias, por ejemplo, y ahora voy a decir en inglés, en Sobral, en Brasil, en un estado, el noroeste muy pobre, que ha conseguido, a través de un mecanismo de innovación en la inversión, conseguir aumentar lo que era el recurso del financiamiento público y mejorar los niveles del último, salir de la última posición al primero del país. Entonces, gracias a un proyecto en que la inversión era clave.
So just to finalize, in terms of innovating regarding the investment in education, there is an example they are calling the Finland of Latin America that is called Sobral in the northeast of the country, and they managed to reinvent the investment of the municipalities. Basically what they did was to bring give more money to the municipalities that were performing better in terms of their education systems. With that, they started a virtual circle that in 10 years, they went from the last position in the national ranking to the first position. So thanks to a very innovative financing mechanism combined with a rigorous program that is very evidence-informed, based, etc. So it's possible, but it's a long way, but you are here to put pressure on your governments, your organizations to make it happen. Thank you. Thank you so much. Well, there is no room for further questions, unfortunately, because we had to raise some other comments and ideas. Well, it is reflecting our enthusiasm, definitely, about the topic, the highest importance of the topic, but also about the quality of the speaker. We have to honor again your commitment, your engagement. Thank you so much for giving us some this time this morning. We will definitely keep in touch with each other. Thanks also for that, because we